tiga po na umaypay ni Apo former mayor nga agdamang acting administrator itata itiniya ket ikarkari na met nga ikarkarigatan na nga ibirukan iti mangpundo kadaytoy nga karayan ket sapay la kuma iti kabaitan nga panawen dagitoy met nga tawtawon men senior kamen sapay la kumata makita mi paylaeng met ti paglawagan na wenno makita mi kuma nga nanamayen dagiti kabaranggayan mi wenno kailyan mi ken dagiti sumarsaro no nga kapkapututan. Iti kalita gundaway inte makisarsarita kani Apo Kapitan iti Barangay Estancia, Piddig, Ilocos Norte, mga ka-JCQ. Kinapuno na Apo Sergio nabayagan nga kayat ko la kuma nga maipadanon iti opisina iti dungdungan tayo nga congressman tayo ni Apo Sandro Marcos taamok nga ti Marcos dadakkel ti panagpuspuso da ket dayto nga kinabayag iti handa nga panagtugaw iti ili tayo nga Pilipinas ket itatan na addanda iti gundaway ket amok nga ti pagsaayatan ti padada nga Pilipino kang runaan kada kami nga Ilocano taamok nga ni Apo Presidente Ilocano ket itata ti congressman mismo nga anak na ket amok nga dagiti marigatan nga Pilipino nga kada kami dito itata nga barangay amok nga tulungan da no laket di maipadanon daytoy nga un-unnoy making kuana ta pangaasin ako mauna iti ado ta haalaeng nga dagitay umay mangkit kita mismo kuma nga usot umay mangkita mangbisita kadaytoy nga problema mi unay nga karayan nga pagbalbalasiwan ti more or less 1,000 nga tao iti duang sityo ken saan lang nga dagitay sumityo ti agbalbalasi tati gapuna adulat tamet digitay sa bali nga ilili nga umay agpaspasyar ket handa nga makadanon yan pagpasyaran data ana nga road kastoy met aglalon no kastoy nga tiyempo ti bagbagyo handa nga makabalasi adapay na minsan Sir Joey kinamkamat mi pa iti motor nga naanod angem di kamot kaya nga ilangoy di motor di kat binaybayan min sa kamla na pangkinitan iti after 2 days tinapami na-recover mi ang naperde at nagabgaburan mo ti batbaton kada adaamin ditan nga naigabgabor. Kapitan, no malagipyo iti naunday nga ingka panagserbe ti Barangay Estancia. Addan daytay may dakinita the same time ket napunduan ko madayto yun Apo awon pay ti kasi nga programa na Apo. Ti kinapudno na Sir Joey idi nagtugawak idi November 4, 2013 isonti mo na nga inasikasok nga indukdukot ko kadagiti dapat nga pakaidukdukotan na ket kasla balitak met idin nga damot na ipundo ti panagkunada idi 2018 ngem up to now awam met pay di jay nga naipundo. So mangnamnama kayo Apo nga Kapitan in the future ket mapunduan at the same time ket maipatungpal detikal kalikaguman yung nga nakabaybayagan na. Mangnamnama kami Sir Joey nang nangruna ita nga ti Apo mi nga Marcos isot nakatugaw. Presidente Apo Marcos, Congressman ti Ilocos Norte Apo Marcos, Gobernador Marcos metlaeng ket sapay la kumana Apo Senator Aimee nanipod naggobernador sinepsiportaran mi met nga taga Ilocos Norte ket sapay la kumata makita da kuma daytoy nga sitwasyon ken makita da kam kuma nga umarararaw inakitkid daw iti tulong Sir Joey tiga po na umaypay ni Apo former mayor nga agdamang acting administrator itata itiniya ket ikarkari na met nga ikarkarigatan na nga ibirukan iti mangpundo kadaytoy nga karayan ket sapay la kuma iti kabaitan nga panawen dagitoy met nga tawtawon men senior kamen sapay la kumata makita mi paylaeng met ti paglawagan na wenno makita mi kuma nga nanamayen dagiti kabaranggayan mi wenno kailyan mi
Kaya hindi kita sumarsaro no nga kapututan. Kagawad talaga nga makita tayong narigat iti sitwasyon nyo. Kalkal ko mi sir, ipadano mi kin ni Apo Congressman Sandro, dati ko karayam mi kat marang tayang kuman. Hasta mi kin ni Apo Mayora Gina Gillian, tilang pagyamanan mi, sindadaanan ni kiti equipment ni Apo Mayora Gillian, wano di kiti anak na, basta kasto nga aglalayos, obligado lat nga adda may padanon nga equipment nga o susarin mi pangkadakwala nga pamilya. Apo kagawad, dito napasama ka dito may isa nga kabaranggayan nyo nga dito pimusay. Talaga nga narigat ti nagbaling nga sitwasyon nyo idinapan nyo pinabal sa marap. One certa kinagpeswan na di kiti sumikyo utoy isodan ti nagbabadang nga ng bakat nga ng ibalasi dito yung sir. So iti iti lokasyon tayo, kara iti agundaway, mga ka-JCQ ket ditoy iti pagururayan, dagiti kurong-kurong wano dagiti motorsiklo, nga dagitoy ket mangsabat, karagiti lumugar iti karaytoy asityo, mga ka-JCQ. Isut gapuna nga nakarigrigat iti sitwasyon dagiti lumugar, iti karaytoy nga sityo iti barangay Estancia Piddig Ilocos Norte. So gapuna nga umas asidegda agkidkid daw da agpampanawagan da karigiti maseknan nga daytoy ket pagnaanda kas pangarigan man adda dagiti emergency gagayem ken kaabsat. Ta sigon deti panikisalsarita tayo kini Apo Kapitan Itatay ket talaga nga umabot iti 9,000 nga agresidente iti ag nanaed iti karaytoy ayan tayo iti karita gundaway, mga kaibigan. Lastoy tirigat mga ka-JCQ ditoy Sitio Utoy ken Sitio Bangalan ditoy barangay Estancia Piddig Ilocos Norte kagayen ken kagsa talagang pahirapan iti sitwasyon dalo kastoy nga napigsa atud tudo. Gapuanan natahaan da nga insigida nga makalasat iti detoy maysa nga spillway wano detoy ket paset iti Karayan kagayen ken kagsat. So umasasidegda karigiti maseknan nga sapay kumata iti gabitan na panawen mga JCQ ket may iramidan iti rangtay detoy nabayagan ang problema da. Kas makita tayo mga ka-JCQ ket nakalugan tayo iti kurong-kurong. Ayan, nga kurong iti dua asityo mga ka-JCQ. Sigon dagiti nakasarsarita tayo ket no pagpag na manipod ijay sentro iti barangay Estancia ket 30 to 45 minutes iti minuton nga ingka panang pagpag na kadaytoy gagayem ken rapsat pagtiyaan na nga iti kadayta gundaway ket addan dagiti kurong-kurong motorsiklo nga